86 familia roime ko ka'agusúpe. Ha oréngo roguereko derecho mamo oimehápe roike'arã oñeme'ẽ hag̃ua oréve orereko hag̃ua. Ha nde katu reikuaa porã, señor presidente del INDI, ko ka'agusu kóa ha'e territorio ancestrales ore abuelo-kuéra sepultura mimi oĩmba pépe. Upéva brasilero-kuéra Grande sojero ou ombyaipa orehegui ore abuelo-kuéra cementerio. Ha ko'ág̃a de nuevo ou jey ore jeroky aty, ore takuamimi. Omosarambipa, señor presidente. Erekomína corazón, señor presidente, ha ore rechami. Ajerure nde ko'ã mitãnguerami rérape. Ore rechami hag̃ua, peme'ẽmi hag̃ua ore tranquilidad. Roha'arõite, señor presidente, nde apoyo. Ha nahániramo, señor presidente, pechaite rohóta avei. Mamo correspondehápe nahánirõ katu pe plaza-pe ai rohóta Paraguaýpe, oiméne peipota upéicha roikopa hína. Ha pépeve che ñe'ẽ, señor presidente.